Karbi Jokomar Asong Mate Karbi Employees Association Hanjalangso General Committee Lapen Hanjalangso English High School Atum Karlitang Jiwan Chandra Rong Piaphan Jomrong Me Kapirap Jiaphan Chikimo Amai Mate Condolence Pedopon Dogmoka Municipal Board Chairman Pen Kulat Kibia Tumaphan Dustbin Keron Pon APHLC Asong Ben Duarbagori Press Club Asai Malong Pherangke Amei kangni pon Fuloni Constituency Arlo Center Chandra Singkro Arong Along Asong Pen Krungsai Amei kangni pon Kardom Pininili Birta Thanbang Phi Sami Promina Timupi Non Birtang Tanpen Archiponi Tha Phaikoni ni phai inkora pho arni Karbi Jokomar Asong Lapen Karbi Employed Association Hanjalangso General Committee Lapen Hanjalangso High School Atum Karlitang Jiwan Chandra Rongpi aphan Jomrong Me Kapirap aphan Chikimo Asai Mate Condolence Pedopon Karlitang Jiwan Chandra Rongpi aphan Jomrong Me Kapirap aphan Chikimo Amai Mate Condolence ki Hanjalangso English High School alongsi Pedopon Lapen KEA TDP Amai aklembang kensing biahin pensi jalipon Labang so pailong kado kawe lokacharia somaratum pen kachitong aluhiatum lapen klembang atum an minute isian Karlitang Jiwan Chandra Rongpi aphan arnamarni ahirjume hangpi ponsi thi hek pen alangni lamota chithan pon Labang so mailong Karbi Employees Association TDP Amai phu Hakim Rongpi KEA Hanjalangso General Committee Amai phu Barim Ingti KEA TDP Amai aklembang phu Kensing Be KEA Hanjalangso General Committee Chunbang Sardili Terang KEA Hanjalangso General Committee Asaihem Chunbang Jameson Teron Hunari Terang Pi Thanbang Kethepen Chenglok Thanbang Do Anta Chitongdun Radang no Karlitang Jiwan Chandra Rongpi Retired ACF Akayanamo Akihai Hakim Rongpi Hin Pensi Lamthe Jaipon Hanjalangso Pen Trison Ekthela Pen Mongveteron Report Karbi Daily News Ini tum malam so apor Chikimo Asai ang ding kideng konang ko banggalah lo Jiwan Chandra Rongpi inut lo kachari theksa rabangku lapen alang lida khanjang so ahabara long se amhang theklo tongching arong lapen ke alang li inut social worker made rat khan chepadu thik abangku lapen son suri asai mo sikame rong ru kaching thur je asai do analong ke alang li denene kai ke ta kachirabin lapen non ilitum dak arjap rong khanjang so English High School along Srame Unit Founder Finance Secretary Nang so Kariyarani Lahai Katalon along do Ansatame Alangli Kacharap Chapadu Alang Fu Lanchot Kali Alangli Unit Jokamar Lata isi Mane ACF R2 Tensi retired Kasi Alangli Sonson isi Malom Sugat Apor Lada Kujikan Kacho Kasi Lake Ilitumaphan isi Kelos Asong si Thagongo Kasi ini Melitum Malam suwet apor tu sitame labang so Chikimo asaya indeng Dogmoka Municipal Board atum pen ningkan pharopli lachit divas ke chogarani pachidondun pensi Dogmoka hi thiaro kulat kibia tumaphan Dustbin ki joypen keron asai kedeng pon Phaikuni achiklo ni phaingkora phli arni Dogmoka Municipal Board atum pen lachit divas ningkan pharopli ke chogarani pachidondun si Dogmoka hi thiaro Dustbin keron asai kedeng pon Laswalong Dogmoka Municipal Board Akimia Chairman Prahalat Timong Vice Chairman Rebecca Ingtipi Dogmoka Municipal Board Ward Commissioner Sarongki Diso Borbabu Dhoniram Teron Dogmoka Municipal Board J.E. Hambong Lekthe Sukuringti Tax Daroga Rupsing Rongphar S.A. Atum Chitangdunsi Labangso Ingdeng Pharopli Lachit Divas Arani Mesen Pen Kulat Kachobia Tumaphan Dustbin Pipono Laswahut Dogmoka Municipal Board Akimia Chairman Prahalat Timong Pen Kethan Ponke Pini Pharohini Sose Adasbin Ron Pondo Lapen Nini ke damtang phaikoni ni phai inkora hini arni Dogmoka Municipal Board Chairman Anghoi Kachingni Kicheng arni Kachichagalam Ateng Pensi Pini Dogmoka Municipal Board aphan Kichengsi asai kedeng pono puta Akimia Chairman Prahalat Timong ahin pen than pon Lapen Dustbin ke hithiarui pen kelang chari ji aphan nang toiji jongsi Dustbin vedet pulote nanglitum Municipal Board aphan ki kroi krelo puta Chairman Prahalat Timong pen kulat ahem phuatum aphan sodak pen pachini pono Lapen hithi kulat nangkidunatum anparta kechokijunatum aphan kaiketa aketera hor kebar tapte de ji aphan Lapen kangthok tapte de ji aphan ta Chairman Prahalat Timong pen chuning lipon
Dogmoka pen Ran Rongpi report Karbi Daily News. Tumhan antame 12,300 la so atolir bangke angko puthot second step bang la kedeng yi phamke nitum bori po la pe angko chunbek po pusi nitum ta ning khelo kang tu no mane kula tv pendang nok hithi kula la han tame boja tame na chukuri tum han tame kadu ko bet mata nili isi wan se kang tu kadu ko eta pini nitum la kula tumada la dustbin on depe na phi kulat logot la kulat long peni choi pe pe na chuna pe nang lo han peni na chuna tami hedi hala tuman tami na mane kulat tumara chunri lo la tum tami awareness ki pon tu no mane peni ker mami koi chu pang kang thak tami thok gi tami la dustbin long sing thok ko si si kulat tin tuman tami ni tu so awareness la pon bom lo ili tum kar bp ma tum tami hanang jo na chulang ka du ko imati di asila tum hanta la mane adungre la permanent asola ni marli tum hanang chu tum do asila tum hando ko la so logo si la ni marli tum sang ko chupu tu ko je mane hala temporarily tum tami han chuan tami hedi la tami low pini la hai tami keter ke ko ki medi la si an pen la itum dong mukak ai thi pangkhir ji bhan tami hala tum tami ili tum hin pe tami awareness bikang ko la si dasbin si pabiji phansi body phone Phaikoni ni phai inkora pliarni lakhaingora trok Duarbagori constituency arlo dolamara long Duarbagori press club asai hemalong APHLC Ratchari asong atompen Pherangke Amei kangni pon Bangso Pherangke Amei kangni pon along kachitong don Duarbagori constituency APHLC Amei phu Mondor Singh Inti Women Wing Samai phi Rohila Lekthepi Anparta Duarbagori constituency APHLC Klembang phu bang phiatum chitong donti APHLC Duarbagori constituency committee atum pen Pherangke Amei kangni alam thepi lagi kidam tangar ni Karbi Anglong autonomous council EM kangbura kiling pen Pherangke atum aphan nongno ke jopon lagi chokche chetlo lapen ningduk meme alamlo lapen EM kangbura kiling adai thepi pusi Duarbagori APHLC arachari pen jongpon lapen Pherangke atum anki hele kiora song pusi akoi kipi lasi Pherangke atum aphan hele ke Od asong po kipua bangke nilitum Duarbagori APHLC asong penki EM kangbura kiling kaninji alam abangki ningduklo athema alanglike inut EM arpu kedo abangpu jongsi lapuson Pherangke atumaphan anong no kijo Pherangke atumaphan kilang plot kapin rem pen pulote Karbi Anglong arara phanke kachari thejia bangpu kalilo lasi kangbura kiling nangli pini penap angbong EM arpu pen chio serak nang popusi ningjepon leben kangbura kiling nangli lapuan ke thekere kido abang phu pulote kheilongri longpachi cherai kom pame theknang chiputa jongpon lapen Karbi Anglong autonomous council kachari pon CM Dr. Tulidam Rohang Sitame EM kangbura kiling aphan ke arpu pen than pen nangpo jongsi Karbi Anglong lason nongno ki juno kiwan pia bang phu pado bomlang pulote emek charathai avelo puta ningjepon Lepen Karbi Anglong autonomous council CM Dr. Tulidam Rohang pu sitame Karbi Anglong adoya hoya pu thakdami insai theknang po lapen phaikuni ni phai ingora hini arni meghalai pen west Karbi Anglong ahoyalong soluk sodak kedoko kalam pu sitame kopisi non puanta angho chingpu ha hederlo lapen Karbi Anglong arlo kiduki sung ahot kopisi dodun joilo mate nangni ningtong arong thurong loma puta Duarbagori APHLC maipu Mondor Singh Intiben karjubadopon lapen ke Karbi Anglong arloke tangka kahi jektapke thek bonta Karbi khei hi janangbong akisung ke langdun thek theden lasi langdam et pute Tuliram Rohangta CM arpu pen jingthan petnon puta ningjepon lapen Duarbagori constituency arloke osomar kachori ahem mate school ahem loke thanabang avesi theklongni lahaita Karbi Anglong autonomous council kachari atum kachilangpon akinangso sitame chilangdunde lasinelitum Duarbagori APHLC asong penke kahingno along anke chidon dun thektheputa Pherangke atheino ningjepon de horipen amo singti report Karbi Daily News Kulakha district border ta prang tak pang ro bagata kilingro arong la pen loksmi juri ha sota board sapuri t state tum adivasi tum Karbi Anglong lenan thilo tuliram ro hang tum but that local MEC ha so ho don ki ki bom ban kala irrigation yem lo result of this tame charge up dam health ha so Kulakha district border lo la da board sapuri t state lo la pen ke hi pen ban ke hala Puthuri Baguri Asa Animal Corridor Palampota. Could have opinion that you play la
nilitung setame non pen setame doar baguri arak setame cerok tok pen setonangi athema kisung long nan karja dunya lidar pinion ita karbiang long non tim karbiang long to long bangke inun nak puta awe khe kicing hon lidar awe longri kicing hon lidar awe apengke pacing thu nan puke mathai nutta awe pen karbia khe kiwir kipawir ji panabang keklan bang ke ani han pik ke karbiang long helikop chain la penalang ni bangke media tuman ke teroris kira bangke la bangke tunge chidon de APHLC hun bangke kangura killing po alam bangke nili kichuniri bangkar lalo karbiang lo media tum andame kangura killing alam bangke meno hinona ta tokpi pedana po la alang li panang ke boycott na po kasi kangura killing la son kininge bangke net APHLC apang si news picture po la kali nang ni pan BJP itu news tapilo media tapilo kita menang ni la karbian pan cita tek jo karbian media pan cita tek jo lipote nang ni ke iem ke kiye masih nang ni order dura ve tapi nang ni sisum tungo nang ni ke ripan rongo hai bai rongo kam chongda rongo aku ni nang lang pan sini ke nang ni lason karbia ke ban kicing honora dia munita kali penang ni ke tek ra tere ra ko munita kali Pupeso de nang ni lason ni je nang ni non hor kijun ben nang ni lason lam ni je de lopo nang ni halla hor kijun pan sistem nang ni to an hor kijun an lin se mane mune chok selama nang ni hor jun de te jun de no nang ni copy posi hor kijun nang ni hor jun pen jo ne nang ni lason lam ki ni je lopo nang ni ichi kubi banang ni statement ichi pi la banga chok che nang ni ki ni nang ni puma se ni de lason lam ba Lakini school piniani enta kimesena school nilitum ha duar baguri constituency long malo harpamon be arong long ni tudam lo hudang master tawe lapene school kangnam tek nake nilitum mekhang ma chumbi dam lo usumar tum anta hudang na hoklam lo lapen ke dak duar baguri IM education ye richard tok bininge be quality education pukona se quality education ke dolonte alang ni hal ha chek dam lo le jan mate ya di phu tangon do cho pen ke nang to develop pik lo put nang to chipu da mone ano phuri da jak pele na to lam ye to puseneli na to aphan so jak pen nang to panang pachini lo na penang chunigri lo kewan jelangan nang to mesen akam klem pon po puseneli ning the la yong se ave ni pote nang li pan nang kang sa ji banke non kewan ji MP election pen se kar bia rat to nang to panang sa tim kar bia lo to pha Pini phai koni ni phai ngora pho arni Phuloni constituency kaparo Center Chandra Singh Kro arogano APHLC asong atom Krungsai Amei kangni pon Labangso Krungsai Amei long Karlitang Hakimbia Pansitami Mini Lesia Poran Amek Selok Ponsi Ingsamri Pen Chikimo Pon Tapentu Polling Station a Potaxitami Chinki Chithan Pado Ponsi Karlitang Hakimbia Rualong Non Putot Arpu Kapa Pleng Ponsia Panpura Advin Terang Apansi Arpu Pekponno Labangso Executive Meeting Amailong Phuloni Constituency APHLC Amaipu Dhoniram Timong Lapen Women Winga Tumpen Sitame Chitong Donsi Seminar Alama Hai Hui Sitame Radaphan Thanmung Ponno Lapen Labangso Executive Meeting Amailong EM Kangbura Killing Kedam Tangarni Pherangke Tumaphan Nangtumke APHLC Media Side Pu Pherangke Tumaphan Kipidunke EM Kangbura Killing Aphan Pinrem Lopusi Pini APHLC Phuloni Constituency Committee Tumpen Amailong Pinrem Ponno Phuloni Pen Mirjing Hanse Report Karbi Daily News Karbiang Long Autonomous Council EM lo press atumke je APHLC a party aphan se support cho la kangbra killing bang chini pa minang dia polo press lo pulang te ladake democracy country long bangke four pillar lo arial e lo press tumawe pulang te labangso political party along bangke chun chederji alang litum APHLC hin pele hang kusitame alang litum bangke nilitum mei meeting ke do alam the bangke paklang ko lapen ke non kangbra killing BJP atumle hang kusitame alang litum mei meeting alam the bangke alang tume paklang konto so media tumhan karbok lake APHLC media APHLC ke kroyatum bubang ke la bangke chok che derjima kusinili jongdam mingtung karbok ji bangke a oda bema ko